Dagiti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulimek ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti balitok asaong ti alingo. Idion unana apanawan ubing. Adamay sa alugar anakaro ti kinapanglaw na. Nakurang ti makmakan ken ado kadagiti agindag ti nauyong ken naimot. Agaramid da payen iti saan anasayaat tapno laeng agbiagda. Iti maysa nga aldaw ken ay na, duan nga aldaw nga awan tin na ipaunag tayo at haraon, damian. Wen nga rod amang, inaramid kon ti amin, tapno agsapol iti taraon niya aggapo iti bantay. Nyam talagang awan ti masarakak amang. Naibusan dagiti bunga ti kayo iti bantay. Gapo iti kinado dagiti kalugaran tayo asumangat iti bantay. Tapno agsapol mo iti taraon da. Tirigat na amang, dadailan da pa yan ti bantay. Pukanin da dagiti kayaw, kat aramatan da pagsungraud. Ay, iso apim manawain dagiti ayaw nga agnanaid iti bantay. Wen nga rod amang, Nakakaasimot ti biyag tayaw dito lugar tayaw. Nagaasat tayaw no makapangan tayo iti mamitlaw iti maysa nga aldaw. ay, rumuarak amang. Mapanak iti bantay, tagsapol ak iti mabalin tayo nga ipaunag. Narigat ti mabisinan. Ne, nagsapakan arumwar damyan. Wen bakit, kaduak dagiti talo ak aruba tayo. Bareng makasarak kami ti taraon niya gapo iti bantay. Damyan, agan-anad ka kumaakanayon Wen bakit, kanayon nakasta taramidag. Ni, talon niya aldaw anak kurang dagiti papaunag tayo at taraon. Agkakapsutak pa yan. No apay ngamin anak kurang tayo iti taraon iti dayto a lugar. Uray kumaayop nga agapo iti bantay, ket pulos nga awan. Sana balay, ta ikagumaaklat tagsapol iti taraon, itang. Damyan, mapantayon. Mala, mapan kami ni itang. Agor uray ang dagiti kakadwak. Ay, Nabanluga kon. Awan latati masarakan tayo at haraon manipod dito kabakiran. Kung saan tayo kailangan Paso. Ang pasaw. Ang dali mo ito sa nunin natin. Ang dali ka. Ha? Ito pa tayo. Unyag peso. Saan anaatap ti alingaw? Taadalaang iti dalan tayo. Isaganak ti bunan ko. Nasken asyak ti makatiliw iti day tangalingo. Mabitlaan duro. Apay damyan. Abay, di mo ka dinadlaw ti saong ti alingaw. Ha? Ni, kitain nyo na imbag ti saong na. Maris balitok ti saong ti alingo. May dumdum malay tangalingo. Tiliwan tayo. Ay, kulata nagpukol talinga. Ako tayo. Di kayo kumagdaraso daw, kakadwa. Kelat nga may nakinamat itay ni Duro. Iso ang nagbutang di alingaw. Kukwak lang day dyan, matiliw ko kakadwa. Ulos, nga awan ti makibingay. Anya? Ay, sana mabalin na Duro. Pag titinulungan tayo at tiliwan tayo dyan nga alingaw. Tapno at dasidain dagiti patpatag tayo. Ang bumot ang narigat ti panagbiag tayo. Basta kukwak lang day dyan, matiliw ko. Anya? Sabi nga, hindi ko kumlan. Ala, ituloy tayo sa pulan. Nagawid ka din ni Damian, anaggapo ijay bantay, itang. Saan pa'y nga rod amang? Madanagan nakpekit din. Nagawid mo dagiti daddo makakadwada na pan ijay bantay. Apay nga ita saan pa asimalog ni Damian. Nalabit nga awan pa'y timayawid na ataraon amang. Sa bagay, amok ti ugali dayjay nga anak ko.
Saan nga agaway? No saan ang makaala iti taraon? Ahon gayam, amang. Adda kinirog ko abagas. Isunti kapyon nyo. Amok amabisin kayo una yan. Wain, talaga ang mabisina kaon. Iso nga malatiwak dito'y balayaw. Mapan kayo latan ijay kusina, amang. Doa kami laging kiniduro tinabati dito kabakiran. Saan kami pa'y lang nga nakakita ti bunga ti kayo? Ay, saan lata sardayan ni Duro sa pulen ti ali? Ha? Ni, ti alingo asap sa pulen mi itay. Kalahat niya da ita si Degaw. Naglawag ti Maris Balitok asaong na. Ha? Ti alingo? Kalata nagbalin na pinta sa babae. Damian, Amamunak? Apa kalata nagbalin ka na pinta sa babae, alingo? siya ni Mita. Tiing kantada dagiti alingo. Anya? Nagparangak kan ka, taamok anasaya ti panagpuspusom. Saan akas iti may sa akadwam ani Duro. Narugit, kandakas ti panggap na kanyak. Inkantada? Amok ti gagaram dito'y bantay, Damian. Amok mati sasaaden ti bihagyo alumugar. Inkantada? Basol yung matlaeng at tao, no apay nga awanen ti makmakanyo. Dinadael dagiti kakadwam ti bantay, apaggapgapuan dagiti adu nga ayo. Ha? Uray dagiti adu a prutas dito'y kabakiran, kat awan dametan. Gaputan na ibusan dagiti kayo dito'y nga agbunga. Tapok-pukanon mat dagiti dadduma. Inkantada? Damian, si kalaengen tinabati dito'y kabakiran. Tanagawidan ti kadwam ani Doro. Anya? Pulos nga awan tinaala na ataraon manipod iti bantay. Sumurot ka kanyak, taadda ipakita kan ka. Nagpatnag asaan ang nagawid ni Damian? Itang? Unduro, iso ngay mayak dito'y balayo. Tadamagakan ka no apay asaan ang nagawid ni Damian. Ay, nagsina kami iti dalan iti rabi. Imbaga na nga agtugaw iti dakkel aramot, tanabannog. Jakmat mo saan gaya managawid? Talaga madandanagan ako, Unduro. Mga no nakasarak iti narungsot nga ayop iti bantay. Kat pinataydan ti asawam, Itang. Di ka kumamat agsawi iti kasta, Duro. No saan pa nagawid ni Damian iti kastoy nga oras? Ang mga no natayin ti asawam iti kabakiran. Sa dino da iti alugar, Inkantada Mita. Lugar dagiti adu nga alingo, Damian. Naidumduma ti langayo, Inkantada. Maris Balitok dagiti saong nyo. Balitok at talaga ti saong mi. Anya? Nakitak ti panagsakripisyo, kan panangiyalikakam kadagiti kayo. Iso nga ikkan ka iti gungguna. Anya agungguna? Maipaayan ka iti balitok asaong nga agtaod kada kami. Anya? Ti saong ti kadwami anatay, kat ited ko kan ka. Natayan ti akin saong, iso ama ipaayan kan ka. Ti saong kat datdatlag, Damian. Iso nga usaram iti kinaimbag. Adtoy ti balitok asaong. Kwintas asaong ti alingaw? Wen, Damian. Kanayon nga isuot mo dayta, tunggal umay ka dito'y kabakiran. Kat agparangkan ka, ti adu ataraon.
Anya? Ala, awate mon ti kwentas asaon. Kukwa mon dayta, Damian. Kado ataraon ti insalog ni Damian manipod bantay. Kado. Kakaro ba? Umasidag kayo lang. Tamaykan kayo amin iti taraon. Nagduduma prutas. Nagyaman kami Damian. Nagsaya at kakaruba. Awanan nyaman na kakalugaran. Iso anabayagan na kay Bakir. Taado ti insalog ko para kada kayo. Damian, nakaskas daaw talaga to amak makantin sa lug mo. Parabor na ita, manipot iti Bakir itang. Basta agaramid tayo iti kinaimbag. At da parabor nga gururay. Iso asaan ko nga iyimot tinaala kay Bantay. Nagado ti tattawa na pan nagdawat iti balay da Damian. Mas dawak. Tanagado ataraon ti naisalog na. Idinto asya ket awan apulos ti naisalog ko amakmakan. Ha, ni Damian ti agturong nga umay dito ehen ko. Uray kon. Bro! Apay Damian? Saan ka mo't nakita nga imay iti balay? Tainik kan ka kumamat iti nagduduma a klase ti taraon. Ti kwintas nga da kanya na. Maris balitok asaong ti alingo. Ne, apay akit kita matlatan ti kwintas ka, Duraw. Saong ti alingo day ta kwintas mo Damian. Nangalam nga iti day ta. Ha? Natiliw mo ka day di nakita tayo idi nga alingo? Ay na, kanaayon na rin amabsogak. Taadaw ti impadawat kanyak ni Damian ataraon. Wen amang, Kay napananmanan ni Damian, napanmanen ay ijay bantay. anya. Ado pa'y lang mo't dagiti taraon nga insalog na. Ado kanupay ti saan na anawarasan akalugaran tayo, amang. Iso anapanmanen nagala iti ado ataraon. Talaga anasing pa iti anak kaw, itang. Naparabor. Sa dino ngay nga taapasit ijay bantay ti pangalalaan na iti adu ataraon. Yakam mo, amang. No sa anak kumaanala ka ama bannaw. Sumuro takmay amapan ijay bantay. Uray no para bagkat laang iti maala ni Damian a prutas. Ay naamang, bayan yun, tanila kay kayon. Kabailan ni Damian abagkaten dagiti ado a prutas. Iso adi kay sumurutan. Isuro kanyak ti kwintas ko asaong ti alingaw. No sa dino tayan dagiti ado ataraon di ti bantay. Ado ti matulungat a tao no kas pangarigan. Adda nagkarasakas iti san unay nga dayaw. Ano nga taday jay? Ay, si putak. Ang mga no narungsot niya ayaw. Kat ang mga no niya pitaramidan na kanyak. Tinasayata. Damian! Si kamot gayam Duraw. Si kakadidya nagkarasakas iti san unay nga dayaw. Wen, siya. Ket pinalpaliw ka. Api pinalpaliw na. Manipod simang at ka dito'y bantay. Pinaliw kan. Sinurot ka itinalimad. Anya. Dahita ka di kwintas mo asaong ti alingo ti mang tultulong kan ka. Tapno makaala ka iti ado ataraon. Damian, nasken asyak ti makatagi ko iti dahita akwintas ti alingo. Saan Duro? Apeng inasot mo matin dahita buning mo Duro. Ited mo kanyak dahita akwintas. Duro, pangasim, di ka garamit iti sana na sayaat. Siyak lang ti rumbeng amakala iti ado ataraon. Ket bukudak lang dagiti taraon amaalak manipod dito'y bantay. Duro. Ited mo kanya. Tapno di kapatayan, Damian. Tiyawanan ba'y na, Damian? Ited na mo't lagayam kanyak dayto'y kwentas a balitok kalingo. Pinarigat nakpay lang. Nasken a maisuot ko daytoy. Tapno adumat ti maalak at taraon manipod dito'y bantay. Abay ka. Naisuot konti kwintas ti alingo. Sigurado nga adumat ti maisalog ko at Apay akas ti matintirik na. Anya ka din ti mapaspasama kanya ka. Pumaspasitak. Balbalina ka.
Nagbalinag nga alingo. Dakes ka ataong, Doro. Iso arumbang laeng akasta ti pagbalinam. Noan niya tila nga tinakitam idi nga alingo. Kastamet ita tilangam. Maris balitok ti saong nga addakan ka. Anya? Agnanayonen akasta tilangam, Doro. Saan? Saan na mabalin? Saan anasaya at ti ugalin, Doro? Dayta ti panusam, tainagaw mo ti kwentas nga addaken ni Damian. May saka itan nga alingo, Doro. Nagbalin nga alingo ni Doro o Bing. Saan na nagsublipay ti kinatao na. No addan tumatan manganop nga umuli iti bantay, ket agparang-parang tumatan ni Doro, kas maysa nga alingo, anagsaong iti balitok. Gapumat iti kinaimbag ni Damian, naparaboran latta iti ado ataraon, babaan iti tulong ti engkantada. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Isagani Bulyeser. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.